tmaziɣt Musawi. Ass-agi nerza-d ɣer Ṛezqiya, tuɣem tanumi yid-s, tettili-d ussan-agi yid-neɣ, ama deg uqeṣṣer, ama di ccna, ama deg wayen i tt-nessuter. Ass-agi nerza-d beddemma ɣur-s i wakken ad ɣ-d-tessewjed yiwet n tiremt i yettwassnen di tmurt n Leqbayel seg zik-nni. Azul fell-am a Ṛezqiya. Azul fell-am, lɛeslama-inem s axxam-iw, mreḥba yes-m. Aql-i ferḥeɣ imi d-tusiḍ s axxam-iw. Atan ad nexdem tiremt-agi d-heggiɣ akkagi di lehna, ad teɛǧeb akk lɣaci. Ad teɛǧeb tigad ara tt-yeččen nekkenti mi tt-id-nessers. Ncallah. Tettheggi-aɣ-d Ṛezqiya lesfenǧ i wass-agi, i wakken ad t-nawit ɣer tebḥirt, ad t-neččet dinna. Am akken teẓram, Leqbayel ttḥemmilen ad d-mlilen akka, i wakken ad ḍsen, ad qeṣṣren, ad ččen. D acu i d-teswejdeḍ d isufar a Ṛezqiya i lesfenǧ-agi? Swejdeɣ-d tura, aql-i xedmeɣ-d awren. Acḥal neɣ? S tiṭ neɣ s tiṭ-im? S tiṭ-im, ɛla ḥsab lɣaci. Ah, s tiṭ-im, awren. Rnuɣ-as lfarina. Ssafeɣ-ten yagi, bɣiɣ kan ad ten-ɛiwdeɣ. Awren ur nifaf, lɛeǧb ad t-yaf. D ayen ibanen. Ṛezqiya d lesfenǧ n zik-nni yak. D aɛrek, ad t-ɛerkeɣ. Nekkini ḥemmleɣ ara wagi nniḍen, yugi ad ikcem s aqerruy-iw, wagi t-ḥemmleɣ. D lɛali-t ula d winna, d lɛali-t, meɛna yecbi-d Ṛebbi am akken d akellex. Lḥaǧa d-ittasen dqiqa d akellex. D akellex i s-nettkellix, nɛawed-as akk. Wagi d win n Leqbayel n zik. Wagi d win n zik, nekki wagi d ḥefḍeɣ, wagi d-kkreɣ ara. Wagi d-tḥefḍeḍ ɣer yemma-m d yaya-m d. Wagi nniḍen xeddment s yessi. Ini-as wagi d tiyemmatin-nneɣ nufa-t-id. Wagi tufa-t-id yemma, aql-i ṭṭfeɣ deg-s. Ma d yessi xeddment wagi, xeddment wayeḍ daya. Nekk xeddmeɣ wagi n tura yetteffeɣ-d acek-it. Ur teɛriḍeḍ ara, ur rriɣ ara lbal ɣur-s, mačči d. Alkun ad tɛerḍeḍ, cukkeɣ ad tuɣaleḍ ɣer win, axaṭer yeshel, yeshel maḍi, ur yeḥwaǧ ara akk aɛrag. Lameɛna akka uɣ lḥal kan nnumeɣ, ur teɛrikeɣ ara. Mi cbiɣ Rebbi d lekdeb. Akka tiqbayliyin ur sxedment ara akk tazmert-nsent, am akken d aqeṣṣer. Bismillah. D acu nniḍen ad s-txedmeḍ? Ad s-xedmeɣ lemleḥ. Akka iban di tiṭ-iw ara d-yemlal. Ḥemmleɣ ad yesɛu aɛeqqa lemleḥ lesfenǧ, yettibnin. Ama s lqahwa, ama fiḥel. Ama weḥd-s. Nekkni déjà lqahwa zik nxeddem-as lemleḥ i uyefki. Ur ẓriɣ ara. Zik, aɛeqqa lemleḥ ad txedmeḍ i uyefki, ma yusa-d icennen, yettuɣal d azuran. Acennen, yeɛni rqiq. Rqiq. Ayefki axfifan. Mbarka, neɣ ahat tleḥqeḍ-d akka. Tella yid-neɣ Mbarka, suref-iyi a Ṛezqiya, azul fell-am a Mbarka. Azul akk fell-awen. Ad uɣaleɣ ɣur-m a Ṛezqiya, ubeɛd ma txemmem-as lemleḥ s wacu i tt-tettem? Qqaren-am ayen yewwan di zzit, yettmečča s latay. Meɛna nekkni zik, ur ntett ara s latay, ntett s uyefki. Amek? S lqahwa. Wa yexleḍ, nxeddem-itt, texleḍ nneṣ nneṣ, wa yessett s uyefki amellal, mkul yiwen akken yezmer. Kan akken s lemleḥ. Yesɛa, mačči cwiṭ kan. Yettɣal uyefki d azuran. Umbeɛd txedmeḍ-as sskeṛ. Mačči d sskeṛ. Wehmeɣ, nekkini ɣas d lemleḥ. Ar nemsefham dagi, nxeddem sskeṛ i uyefki kif kif. Kif kif, s lqahwa. Meɛna s ternuḍ rrefɛa tamecṭuḥant n lemleḥ, ɣas rqiq uyefki ad d-yeffeɣ d azuran. Yettuzur. Tfunast neɣ am win. Ṣafi, tagi d l'astuce, ur tt-ẓriɣ ara. Nekk nwiɣ ad yesɛu lemleḥ. Qrib yetkelxeḍ ad awḍeɣ ad sweɣ lqahwa. Qahwa s lemleḥ. Nxeddem-itt déjà di tmeɣra. Ad nruḥ nhegga-d sskeṛ, ẓriɣ sskeṛ d tura akked lemleḥ, meḥsub mxalafen ara mliḥ. Nhegga-d dima di tmeɣra-nneɣ tisukrayin, ččurent-tent d lemleḥ. Tger nnefs d lemleḥ, nnefs d sskeṛ. Yeqqim, ur ẓriɣ d acu ad xedmeɣ. Bismillah. D acu i s-txedmeḍ dinna daɣen d sskeṛ, yak? Wagi cwiṭ n sskeṛ, akken yesɛu udem azeggaɣ. Ad s-xedmeɣ wagi cwiṭ n aloe vera, bac ad yili d axfifan, ur yettḍunnuẓ ara, yesɛu ara imassen-nni zdaxel, ur ncuf ara. I zik xeddmen-as neɣ xaṭi? Zik ur s-xeddmen ara, ttḥawalen tamtunt. Tamtunt-nni ma tḥawleḍ aṭas tesɛu rriḥa. Wagi yekkes, yusa-d yekkes rriḥa-nni. Rnun-as cwiṭ seg wagi. Mbeɛd tekkes rriḥa-nni n temtunt. Neɣ iɣes, neɣ yiwen, yal yiwen amek. Ad yesɛu tamtunt, ad yernu ad yesɛu tamtunt nniḍen. Bac akken ad yesɛu udem inewwer, azeggaɣ. Yerna yettili vide zdaxel, yettili wara ad yesɛa rekti. Yetteffeɣ-d xfif. Yetteffeɣ-d xfif mliḥ. Mačči yakk tapuciṭ, ɛla ḥsab ayen ara txedmeḍ. Ur xdimeɣ ara la quantité tameqqrant. Ṣafi, xedmeɣ-as kan wagi cwiṭ, nnefs. I tura acu as-ternuḍ? Xedmeɣ tamtunt-agi. Zik nxeddem-itt di lḥila. Asmi tella tinna ccɣel n lkesbar, akka i tiɛeqqayin timeqqranin. Ilaq ad nesseḥmu cwiṭ n waman, ad s-nexdem cwiṭ n sskeṛ, ad tt-nexleḍ, ad s-nexdem cwiṭ n waman yeḥman, ad tcuf, ad tt-nerǧu alma, ma ulac sskeṛ, ur s-nexdim ara sskeṛ, ad s-nexdem cwiṭ seg uwren. Ad tt-nger ar lḥila, ad tt-nerwi cwiṭ, ad tt-nerǧu ad tcuf, nekkni ad nɛerreg. Mi tura atan isehel-d akk Rebbi lumuṛ, seg wigad yeɣran akka yakk ssnen, sehlen-aɣ-d timsal. Ha-tt-a tusa-d xfifet, ad tt-greɣ, ad tt-ɛerkeɣ, ad tt-id-rekti. Ad tcuf. Dqiqa ad tali. Ttɛeṭṭileɣ ara akk yes. Tura ad t-xedmeɣ, wagi ad s-xedmeɣ yiwet. Wagi ad s-xedmeɣ yiwet. Ad teččareḍ. Sma lukan deg uxxam ad tessewweɣ kan tura, ur ssawaḍeɣ ara annect-agi n temtunt. Imi ad rjuɣ ad neffeɣ ɣer berra, ilaq ad s-sxaṣeɣ cwiṭ akken ad nernu uraju-nni n tikli wala ad icuf s lɣerḍ-is. Iruḥ. Kan? Akka. I waman d aman yeḥman neɣ? Sbuzuɣ, muẓeɣlen cwiṭ, ur ttilin ara semmḍit, ur ttilin ara rɣan. Wagi i telweɣ, la pâte, tili d taleggɣant. Snat tmellalin. Yal yiwen amek ixeddem, wa ixeddem snat akken ɛla ḥsab, kul yiwen amek. Kemm snat i s-txeddmeḍ? Xedmeɣ snat, mi awi-d yiwet, mi awi-d snat. Uɣal, ɣas txedmeḍ-as yiwet kif kif? Kif kif. Wali ma am akken xeddment nnca i lgaṭu, tettixfif, akken i tamellalt i lesfenǧ. Asmi ruḥeɣ ɣer Ccerf, ula d lmeqruṭ xedment-as tamellalt, yeffeɣ-d xfif acki. Wala yettixfif. Yettixfif. Ṣafi tamellalt tessixfif-it. Nekkini qeɛden ɛerkent lesfenǧ, ur s-xeddment ara zzit. Nekkni nxeddem-as cwiṭ n zzit. Cwiṭ. Ɛerkent zzit, medden ɛerkent fiḥel. Nekkni nxeddem-as. Muḥend Usɛid agi nneɣ xedmen-asent zzit. Axxam n zzit, axxam uzemmur, xedmen zzit, tiɣrifin tteffɣent-d rawɛa. Izad-awen zzit. Mačči. Tteffɣent-d d timxulaf amzun-itent. Hataya, hataya. Sxedmeɣ akkagi. Ṣafi, llan wigad ur s-nxeddem ara akk zzit. Llan wigad ur s-nxeddem ara, d imi sen-d-itteffeɣ lesfenǧ, yettnejbad am plastik. Yettnejbad, win ur nesɛi wara uglan yettmeḥḥin. Ma yesɛa zzit xaṭi. Wagi ala. Déjà yernu-yas lxif-agi, yettas-d yelha. Bismillah. Akka tura ur t-ɛerkeɣ ara tazwara s taɣert, kulci ay ikellex ay yernu. Ad t-ɛerkeɣ yebzeg cwiṭ, bac kan ad iyi-iɛiwen. Mačči ad yeḥluli, ad yexṣer, yuɣal ur yesɛi wara lgum. Mi ad yili yelha kan, yemḍemman. Bismillah. Ad s-ternuḍ cwiṭ cwiṭ aman? Tura tesbezgeɣ, akken ur bɣiɣ ara ikellex ad yili d aquran. Ur bɣiɣ ara ad yili yeḥluli, yuɣal ur yesɛi wara lmeɛna. Ilaq ad yili yebzeg kan normal tazwara-agi. Aya. Semḥet-iyi ma tuɛam akka, yeɛni ɛewjeɣ akka cwiṭ, xaṭer appareil ur yeḥla ara. Maɛlic a Rezqiya, ad txemmeḍ ad nernu. I waman, s lqis neɣ? La, s rnu, ma tuɛa yeɛrek. Gar-as, xaṭer mkul awren amek. Wa yessa aṭas, wa yessa ara, nekk d afat awren, ifassen-iw. Nigi, bziyat iɛuq. I usrus, acḥal i tesrusuḍ? Ça dépend. Ccetwa, zemreɣ ad ɣimiɣ alma saɛa d nnefs. Wanga yeḥma tikwal. Tura d anebdu. Ça dépend amek lḥal. Tura yeḥma lḥal, balak nefs n ssaɛa, ssaɛa. Yeḥma lḥal, akka nefs n ssaɛa, ssaɛa di yali. Ncuf. Neqqar yiwen zik, yiwen umeslay, aṭas ur nessin, ur cfin ara, mačči ur ssinen ara. Am berka ma tesmektiḍ-d asmi neqqar iṣenkel. Isem-is? Iṣenkel. Cukkeɣ selleɣ-as ar yemma wawal-agi. Iṣenkel. Acu lmeɛna-is? Iṣenkel lḥaǧa Terɛed. Yerɛed. Iṣenkel. Sliɣ-as yakan, ur ẓriɣ ara ma ar yemma. Niwi-tt-id zik. Si lejdud-nneɣ, yessexdamen aklan. Ssexdamen aklan. Ma ad d-yaweḍ yiwen ar ɣur-sen d ilemẓi, yesɛa, yebda-d cclaɣem, neɣ yebda-d qqaren-as iṣenkel. Musa Ligan. Yebda-d tebrek. Yellumẓi tettneqqar. Yekka-d syenna. Qqar-as iṣenkel. Tanemmirt ɣef yisallen-agi a Rezqiya. Ad aɣ-d-txedmeḍ lesfenǧ, ad nernu awal n teqbaylit. Allah ibarek, aḥuddu aḥunnu. Ṣṣeḥḥa. Neqqar iṣenkel, yeqqar daɣen sangal. Qqaren-t ibawen tfejɣal. Timmi-nni yesɛa akken-nni, wwin-tt-id daɣen seg usaligan d aberkan, semman-as i timmi-nni sengel. Tanemmirt. Sengel. Cfa-d kan lukan sɛiɣ aqerru lɛali. Sɛiɣ jeddi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, Muḥend At Ɛmer. Fell-as akk i ddmen i waqquren isefra. Imeslayen lɛali akk n jeddi. Imi, atan ṣafi tecfiḍ. Yella wayen tecfiḍ ula d kemm. Yesɛa lemtul, yesɛa isefra, yesɛa ula d baba-m yesɛa timucuha, yesɛa, yak? Baba yesɛa timucuha. Mazal nuɣal ɣur-s yiwwas, yenna-d ad wen-d-ḥkuɣ. Ncallah. Tura tahwa-agi s tdikelt i yettwaɛrak. Mačči s iḍudan. Mačči s tecwalt. Yettwaɛrak s tdikelt. Yesteḥq la force. Yeḥwaǧ tazmert. Yeḥwaǧ tazmert n tzemmurt. Yeḥwaǧ la force. Nekkni akka, d tagi nessexdam. Ur neɣri ara, ur neḥric ara deg wayen nniḍen. Kul yiwen, xaṭi, mačči leqraya kan i neḥric deg uceqcer n tezmert, anga terriḍ d abali neɣ teɛrek neɣ. Allah ibarek, ula d wagi d ccɣel s wazal-is. Ma d nekk ara nettwet ɣef ubali d weɛrek. S lɛaqel-im kan a Ṛezqiya, thelkeḍ cwiṭ. Ṛebbi ɛzizen ad iwenneɛ. Ncallah. Ala. I tura tikwal lqut, tikwal ad d-yeffeɣ yelha, tikwal amek i m-d-yetteffeɣ ayen iɛeddan a Ṛezqiya? Yerɛed. Yerɛed, yettixfif, yecbeḥ. Ay tura ma d-iqeɛɛed ara ass-agi wissen ayɣer. Ini-as normal, tismin. Tiṭ, tiṭ a Ṛezqiya. Xeddmeɣ mačči d zzux, xeddmen. Banen, iban lecɣal n teqbayliyin akkit. Lḥaǧa ara teɛreḍ akka s lebɣi-s. Akken i tt-yebɣa wul-im. Leɛqel s waman. Ad s-ternuḍ, mais mačči akken ad ttuɣ ur d-nniɣ ara wagi. Aman ẓher. Ttuɣ. Kan ad yeggri. Ad rnuɣ tiqit ar dagi. Ad yibnin. Yettibnin, yerna mimi yettɛawan-it deg ucebbuḍ. D lxel neɣ d acu? Ah, d lxel. Nwiɣ-as d aman ẓher. Ala. Lxel yettɛawan akk tigi. Akk lḥaǧa yettcufun akk yettɛawan-it. Ula d taxfaft tura xeddmen-as lxel. Ah, nxeddem-as lxel. Tetteffeɣ-d xir n Tin nessewway di tseksut. D acu? Taxfaft. Ad ɣ-tt-id-txedmeḍ yiwwas a Ṛezqiya, taxfaft. Wa tt-ixeddmen, mačči d nekk. Aniwa? Taqcict-iw, txeddem taxfaft, tessewway-itt daxel n tseksut. Tetteffeɣ-d telha? Aman ɣef ufurnu. Tetteffeɣ-d telha? Lɛali-tt. Ttwaǧuɣ min uskučču-nni meqqer cuf, d ayagi ɛla ḥsab taseksut. Mi tettečča. Acḥal tura s-ternuḍ aɛrur? D agejda. D agejda, iqerẓeẓi. Iqerẓeẓi. Alma yuɣal iqerẓeẓi d algwan. Neɣ ala, iqerẓeẓi cwiṭ. Iqerẓeẓi cwiṭ. Ad yefsi, bac ad yuɣal d algwan. Ur iserreḥ ara akk. Alma yuɣal ccɣel d amellal, ad yuɣal d algwan. Alma yekkes-as uqerẓeẓi-agi. Uqerẓeẓi-agi, icuddu-agi, icuddu akka zdaxel. Yebda yetterriḥ. Ad iserreḥ. Ad iserreḥ, mačči ad icudd. Wellah ara tiqbayliyin ara sruḥent akk tazmert-nsent, a Ṛezqiya. Sruḥent tazmert-nsent, meɛna daɣen, medden daɣen kini ixeddem d anat deg uxxam. Ad tḥulfuḍ iman-im d tameṭṭut. D tameṭṭut yerna ad ttawint zik, mi urfan-nsent, mi ara ɛerkent akken wagi ttekksen-d ddemmar deg-s. Yerna mi ara tzeɛfeḍ yettishil weɛrif, neɣ ala? Zzɛaf-nni-nsent, sufuɣent-id. Weɛrif sport. Ad rnut ad ɣeẓẓent iles-nsent sya ɣer da. Lɛali. Ad s-tekkent, ad d-iffeɣ ddemmar n win i kem-yerḥan akka. Ah, bejjit akka, ad yekkes zzɛaf-nni, ur yettuɣal d sskeṛ, ur yettuɣal d aṭansyu, wala d aɣbel. Donc, c'est une thérapie tagi, lɛali, tettekkes zzɛaf. Icewwiqen. Nekkini jerrbeɣ, mi ara zeɛfeɣ di la classe-nneɣ, dqiqa ad sefḍeɣ aṭablu. Yettmal lecɣal mi ara zeɛfeɣ dqiqa. Zemreɣ ad m-d-balseɣ akk lḥara-ya. I ma tcerheḍ, ma tcerheḍ, ur tezmir ad tɛerkeḍ lesfel. Ma tcerheḍ. Ad tebɣa ɛerkeɣ, ad qenṭeɣ. Iho. Yerna ɛerkeɣ ad tt-id-marka. Di lwis ma tɛerkeɣ arma 50 kilu. Ṭayeb. Zik ay nesɛa d nettat. Allah ibarek. Ma lǧanazat-nsen, ama tiɣrifin, seksu, nekkini, lesfel. Allah ibarek. Ma tura ɛyiɣ cwiṭ, aql-i bdant 53 sna f udem-iw. Allah ibarek. Tban ara, tban tilemẓit. 53 sna. Allah ibarek, tban tilemẓit lɛali. Yessedha weɛrek-agi, yessedha, am d-mleɣ zik ay ɣer daɣen. Ma tili yiwet ur tessin ara teḥku timucuha i warraw-is. Ad tessers aɛrek-agi, nekkni nxeddem tameḍluḥt, akka i tt-nɛerrek. Ad s-tɛerkeḍ akka, mbeɛd asmi ad tejdeḍ, tcuf, ad tt-tgezmeḍ s lmus. Tesseqquḍ di lmeqla. Ma tɛerkeḍ akken, tdewwireḍ-d twacult i arraw-im akk ad dewwren akka. Ar ɣur-m, ar lkanun n yesɣaren. Ma tzemreḍ, ma tzemreḍ ad sen-teḥkuḍ, ad sen-tefkeḍ cwiṭ ur tiftusin-nsen. Yal yiwen ad yettewwi. Ad mlilen, ad Ur ttnaɣen wala. Yelha, ad lɛali. Ssekreɣ arraw-iw. Lɛali-tt daɣen tagi. Ad sen-bbiɣ akk akka cwiṭ cwiṭ n wurn ad sen-tefkeɣ. Ad sen-rnuɣ akk tiɣbutin timecṭuḥanin imi nesɛa tilyanin. Ad wwen. Mi sewweɣ ad qqaren: "A yemma, seww-iyi, seww-iyi-d win-iw, seww-iyi-d win-iw", ad sen-d-uɣ lebɣi. Ayen nqeṣṣer mačči-ya. Ur ttnaɣen, ur ttrun, ur walu. Tcedhaḍ tudert n zik, a Ṛezqiya? Ah, ur ttruɣ ara. Kkreɣ d yemma, ad tt-id-ibder Ṛebbi s lxir. Ulac tudert am tinna. Tudert kan akk sɛiɣ, akk sɛiɣ lisaɛ, ḥemmleɣ tudert, ma tt-xedmeɣ. Yerna xedmeɣ-tt, tagi iɛeddan xedmeɣ-tt. Lḥayat. Ma ẓẓiɣ tibḥirt ad taɣ. Ma rebbaɣ lḥayawan, rebbaɣ iwtal, sɛiɣ alma 800 dagi, deg uxxam-agi, deg terrasse. Ddeqs-im, ah? Xaṭi, la terrasse, znuzuɣ. Almi d ilindi kan, uɣ lḥal, ruḥeɣ ɣer yelli, s ilindi. Ruḥeɣ ɣer yelli, kkseɣ la racine-ines. Mi truḥeḍ Marikan, neɣ? Ah, ruḥeɣ Marikan, lliɣ znuzuɣ iwtal-agi. Qqaren-am sbuḥ bu utul diri-t. Nekkini amen-iyi-as Rebbi, ar fell-asen i ttṣebbiḥeɣ. Leɛmer d-mmugreḍ ayen. Ufid acu i yi-yuɣen, ṭṭfeɣ idrimen, znuzuɣ-ten, tetteɣ tiɛrar-nsen. D seksu txeddmeḍ yes-sen? Xeddmeɣ seksu, xeddmeɣ kulci, xeddmeɣ yes-sen. Yelha seksu s uwtul, ur sɛin cholestérol, ur sɛin kulci. D amxalef. Tura, a lukan i sen-wɛiɣ akka, zemreɣ ad les-escaler, ur rriẓent ara tgecrar-iw di snat. Aql-i ad xedmeɣ, ad uɣaleɣ alma d ɣur-sen. Allah ibarek, aḥuddu aḥunnu ɣef tmeṭṭut taqbaylit, tḥemmel lecɣal, tḥemmel tezdeg, tḥemmel. Amer ufiɣ lisaɛ, amer ttafeɣ ad sɛuɣ tafunast, ad sɛuɣ taɣaṭ, ad sɛuɣ tixsi, ayɣer? Wigi d imeddukal n ṣṣeḥ. Ufiɣ-ten-id di Marikan ṣṣifa, ẓran tamdint, tiḥurtin tura ɣur-neɣ, ur swint ara tḥurtin. D acu-tent? Lekdeb, yeɛni, ur llint ara tḥurt. Mazal ara taḥurt ddaw tmurt, mi tmurt tmurt. Anda tella tuzyint, tella tucbiḥt, ma d taḥurt. Lekdeb. Llant tiḥurtin di Marikan, mačči d zzux. Ttrebbint tamurt n lḥeṭṭa, les bottes. Ad rebbint tistan, lḥayawan amecṭuḥ ameqqran. Kul dagi ttsetḥint s lecɣal. Yiwet ma teɣra dagi ɣur-neɣ ttsetḥint s lecɣal. Kečč ad tkecmeḍ ad tferḥeḍ, nitni ad k-id-mmagren s lferḥ, ad tettuḍ akk belli s adaynin i tettedduḍ. Maca Allah, kulci d azedgan. Leɣbar iban. Nitni mi ara sɛun yiwen umuḍin akka, qqaren-as ruḥ rnu ɣbar. Nekkni zik ur nessin ara lqima s leɣbar. Ittekkes kullec. Lehlak-nni n dagi n buneggaf d leɣbar i t-ittekksen. D ṣṣeḥ. Ad truḥeḍ ɣer dinna, ad tawiḍ mim amecṭuḥ iḥussen akken neɣ amɣar, ad tesɣimeḍ ssaɛa dinna, ad tama leɣbar, mačči zdaxel leɣbar. Tama leɣbar, yesriḥ kan akk rriḥa-nni, ittekkes-as buneggaf. Timura n leɛlam a Rezqiya. Nekkni aql-aɣ. Ruḥeɣ ɣer din, ur ḥareɣ ara ad uɣaleɣ ɣer da, ara kan ur ǧǧiɣ ara arraw-iw imecṭaḥ-nni. Ur ddin ara. Ufiɣ axeddim ad xedmeɣ ad qqimeɣ. Ur ddin ara. Ǧǧiɣ sin warraw-iw ar deffir-i. Uɣaleɣ d iman-nsen. Akked imawlan-iw daɣen, meqqrit. Akken bɣuɣ ǧǧiɣ arraw-iw, ma balak ma nniɣ-asen mazal tudert-nsen meqqret. Sɛan l'avenir ar zdat, mi imawlan-iw. D tidet. Ur gganeɣ ara deg yiḍ. Deg wass lliɣ di Marikan, deg yiḍ dagi di Liṭṭebel. D tidet, akka. Win ijerrben tasa, ad yens anda nensa. Leɛmer thenna tyemmat, ama seg tarwa-s neɣ imawlan-is, neɣ d aɣilif i lebda. D acu daɣen, ttebbiɣ ul-iw, qqareɣ-as ad s-fkeɣ i yelli n dihin lḥeqq-is. Wigad i lliɣ yid-sen aṭas, ruḥ taɣribt, ad s-fkeɣ cwiṭ n lḥeqq-is. Qqimeɣ 4 chuṛ-nni, liweɣ-tt, qedceɣ ɣas, tḥewwes refdeɣ. Ternuḍ-as aman tura? Rnuɣ-as aman axaṭer yesɛa wezzil. Wezzil. Akken neqqar ur yesdiranji wara deg ucuffu. Mačči am ṭiqa-nni yeḥlulin akken ad icuf, wayeḍ-nni yeqqim kan akken d iwzan. Bɣiɣ ad sekkseɣ tura tazmert. Iɛud-iyi-tt, sekkseɣ-tt. Yenwa-yas mi tɛerkeḍ am truḥ tezmert. Tkellxeḍ-as. Ccɣel tizmert ma ternuḍ tuɣal d awtul. Akken-nni, wellah ar akken. I tura aṭas ad s-ternuḍ aɛrek, neɣ? Mazal ara aṭas. Atan iruḥ-as winna-nni akk taɣert-nni. Isem-is wawal-nni? Agwarzezzi. Agwarzezzi. Akkagi tura, mi tettusemma daɣen ad neqqar yiwen wawal. Nekkni neqqar ad yecuf, neɣ ad yerɛed. Awal n teqbaylit yeqqar ad yinẓeẓ. D unẓiẓ, aɣrum unẓiẓ neqqar. Ad yinẓeẓ, ad yeqqim, ad yinẓeẓ. D acu lmeɛna-s d unẓiẓ yeqqim? Lmeɛna-s ad yinẓeẓ, ad yeqqim, yettusemma ad ismed tiɣimit, ad yili ẓẓay, ad yinẓeẓ, ad Iseggi. Yesteɛfu. Taẓeyt-nni-ines ad tuɣal ad terfed iman-is. Axaṭer neqqar yiwen yinzi, neqqar yufa-t yebzeg ɣas yenẓeẓ. Yettma yenẓeẓ, ires. Yufa-t daɣen ad yessexdem wagi, yufa-t yebzeg ɣas yenẓeẓ. Weḥd-s daɣen, lmeɛna weḥd-s. Yettma yufa-t yebzeg ɣas yenẓeẓ. Ma yella ur tufiḍ acemma. Tura am tin ara iɛerken aɣrum ur twenneɛ ara. Tḥar. Tḥar tesɛa amuḍin neɣ tesɛa ccɣel teffeɣ neɣ tɛerk-it kan kan wac ṭṭriq slak. Txedm-as kan akka, qqaren-as yebzeg ɣas yenẓeẓ. Tufiḍ yebzeg ɣas yenẓeẓ. Ɣas akken ur yelha ara mliḥ, mazal-it tsemma yeṭṭef yegrezzi. Tufiḍ ad ternuḍ lehdur. Ad ternuḍ kečč awal. Lmuhim tga-yak ccan, ur k-teḥqir ara, txedm-ak-t-id. Voilà, yufa-t yebzeg ɣas yenẓeẓ. Atan turart i tetturareḍ yes tura, Arezqi. Akka yettɛawan-it deg waɛrek. Akka yettɛawan. Am akken ara s-txedmeḍ akka, ad s-tekkiḍ s la force. Neɣ ad tdewreḍ. Neɣ ad tjebdeḍ akka. Akka kif kif. Nɛam a Ṛezqiya, tazmert akk n teqbayliyin truḥ di lesfenǧ d tegzar. Wellah ara, aṭas i tɛebba tmeṭṭut taqbaylit. Tɛebba tesker d irgazen, ẓriɣ. 2 lmitra di lqed. D tidet. Meɛna, lmitra di lqed. Meɛna sent-rnun yergazen-nsent, ad s-qqaren d acu txeddmemt. Ad tt-id-afent testeɛfa ciṭuḥ, ad s-inin d acu txeddmemt. Winna ayɣer akken? Nessaɛez-iten mliḥ. Nessaɛez-iten mliḥ, ttafen-d lḥaǧa, leḥwayeǧ kfant, axaṭer atan ad d-yas ad iqeggel, ilaq ad d-afen lḥala terked. Ccɣel yekfa, ur ẓrin acu nxeddem. Ma d win ara ixedmen yid-m, ur yeẓra. Steɛṛifen. D ṣṣeḥ. Yiwen iḥers weltma-s, d tameddakelt-iw, iḥers-itt deg uɣrum. Akken i s-d-texdem aɣrum. Diri. Taɛercit ulac, texdem-as tamtunt ulac, texdem-as timellalin ulac. Yeɛni ilaq ad d-yaweḍ ad yekcem kan, ilaq ad yaf ttriḥa ar berra, ama ilaq ad yili yeḥma, ur yettismiḍ ara. Tewhem. Terra meskint imeṭṭawen. Ad tettru. Armi d ass-nni nniɣ-as. Nniɣ-as, nniɣ-am ur ttru ara. Ur yeẓri wara d acu tettɛettibeḍ akka, ur ifaq ara yakk. Ar yiwwas, ɛerk-itt zdat-s. Ad yuɛer belli yewɛer, yewɛer kemmi. Ad yefhem. Ini-as rju, ini-as rju, qqim-d ɣur-i, tura amek i tettewwa. Ad yeww, teččeḍ yeḥma teffɣeḍ. Yessexṣar-d akk, yeswaḥ deg uqemmuc-is, ḥaca-tkent, mbeɛd iruḥ. Armi yiwwas yekfa-t lḥal. Yenna-yas, d acu tekka ccɣel-agi, aɣrum-agi zemreɣ ad t-wweɣ, tenna-yas wwi-t. Iɛedda iḥḍer-d yiwwas, yeddu d imeddukal-is i Iwaquren, s adrar. Tefka-yas awren, tefka-yas mleḥ, tefka-yas zzit, thegga-yas akk aḍellaɛ-is ara yawi. Ay yedda, yeddem asakadu-is, iruḥ. Ay yiweḍ. Yenna-yasen lḥaṣul, win yessnen ad iniwel leǧwaz, ad iniwel, ma d aɣrum, ma ɛendi. Yeǧɛel yeshel. Yenna-yas aɣrum d nekk, ad yewwel. Ad iɛedda, isers ṭṭabut. Isers ṭṭabut, wigi ad kkren nawlen leǧwaz nawlent. Ad seklen, sersen leǧwaz ad yakk nihni ffɣen. Netta ad yeɛrek aɣrum, sma 6 neɣ 7 ad yeww. Iɛud yeshel. Yessaf awren, isureg zzit d waman. Illeɛleɛ ddunit. Mi win akken n wewren. Ad t-ččen ɣef acḥal n wussan. Yuɣal ad yernu aman, ad yeḥluli, ad yernu awren, ad yeqqar. Akken s-yexdem mačči akken. Yuɣal yeqqar-as, maɛac ad zeɛfeɣ ɣef weltma. Maɛac ziɣ akka i yewɛer. Twalaḍ? Ini ziɣ akka i yewɛer weɣrum, yerna deg sufra weltma. Akka llan yergazen, mačči akkit, maca llan kra n yergazen ur ttḥulfun ara s leɛtab n tmeṭṭut-nsen, n weltma-tsen, n yemma-tsen. Icebbeḥ-iten Rebbi win ad aqeṣṣer. Mi ma texṣer lḥaǧa, ad yekcem kan, ini ayɣer lḥaǧa-agi mačči deg umkan-is. Mi ma ara tili deg umkan-is, amzun weḥd-s i texdem lɣaci-agi, d nekkenti i yewten iman-nteɣ s ifassen-nteɣ. Tilawin. Ur ttlumu ara argaz axaṭer yenna-yi-d akka, nekkenti i yettṛebbin arraw-nneɣ yir ttṛebga. D ṣṣeḥ. Sɛiɣ arraw n ɛemti, ad ten-id-ibder Rebbi s lxir, cqecren ifelfel, ɛerken aɣrum, ssiriden iceṭṭiḍen, ssewwen usan. Mi d ttṛebga akken ttṛebga tanna, tirḥem Rebbi, akken d-ḥercen. Tanumi, kulci d tanumi. Ttɛawanen tilawin-nsen tura, mačči d lɛib. Nekkni ɣur-neɣ ma yettɛawan wergaz tameṭṭut-is neɣ teḥqer-it, terna-t. Yettɛawan-iyi win-iw sɛewjeɣ-t. Ay d-yaf ɛyiɣ, ay d-ma bali neɣ as, ay ma yedɛu medden tferreḍ-iyi sinin. Teḥqer-it. Teḥqer-it, tefka-yas abali wergaz-is, yuɣal seg wass-n. Rbeḥ ihi. D nekkenti i yekkaten iman-nteɣ s yiman-nteɣ. Ur tufiḍ wid ɣ-yewten, ur ttlumu ara argaz-as iniɣ yewt-iyi, neɣ yexdem-iyi akka, neɣ yexdem-iyi akka. Ttṛebga-yi ur xellṣeɣ. Akken d-rebbaɣ ara. D tidet, ayen tzerɛeḍ ad tafeḍ. Akka. Ayen txedmeḍ akka, kullec. Kulci seg-nteɣ. Seg-neɣ i d-tekka tyita. Kulci d tameṭṭut. Axxam i t-ibennun d tameṭṭut. Kulci yesseɣlayen d tameṭṭut. D tameṭṭut i t-ibennun, nettat i d tigejdit n wexxam. Fell-as i yers usalas. Ma yeɣli uxxam, nettat i t-yesɣeḍlen. Ma teɣli tgejdit, ad yeɣli kullec. D tidet. Ṣafi, d nekkenti yakk. Ad ẓren ayen tettɛebbi tmeṭṭut, cukkeɣ mačči d ayen ara d-neḥku yiwwas, ad d-nawi asentel-agi ad d-nemmeslay. Argaz yessen ad d-yawi mɛic si berra. Pas plus. Ini atan tura tilawin xeddment am yergazen. Ad texdem deg berra, terna ad texdem deg uxxam akkenni, ur tettɛeddi wara. Rebbi ɛzizen ifeḍḍel-aɣ s wacḥal fell-asen. Nekkenti yefka-yaɣ ad nesɛu dderya-nni, nekkenti ad tt-id-yesɛun, nekkenti ad tt-iṛebbin. Imesla-ɣ-d seg ubeṛdi-is, mačči seg wakal. Argaz yefka-yi-d seg wakal direct. Nekkenti wac yessaɛezzaɣ cwiṭaḥ. Yefka-yaɣ amḍiq. Ixdem-aɣ-d seg yiɣes n tbeṛdit-is tayeffust. Tanemmirt. Ass-agi d aɣac n yergazen. Ur ttɣacan ara, atan nniɣ-d belli d nekkenti. Nekkenti seg-nteɣ kullec, nebɣa ayen yelhan d nekkenti, nebɣa ayen n diri d nekkenti. Tidet, yaw ad tt-nemyeḥku. Tikwal yelha cwiṭ n tidet. Tidet, tidet, xaṭer d tameṭṭut i ixeddmen, nniɣ-am kullec, i yettṛebbin argaz, i d-yettṛebbin tameṭṭut. Ma tṛebba-ten-id ṣṣbeḥ lhan, ad kemmlen lhan. Yerna argaz ma yeffeɣ-d yelha, d tameṭṭut i t-id-yefken yelha, umbeɛd ad iḥqer tameṭṭut, am yeqqar d acu-tt, nekk i k-id-isekren, d nekk i k-id-iṛebban. Ma yella tṛebbaḍ-t-id kemmini akken t-id-tṛebbaḍ, Ama qqaren tbeddel i tmeṭṭut, nekk ur zmireɣ, atan nekk argaz-iw ur zmireɣ ad t-beddleɣ. Llan leḥwayeǧ bɣiɣ ad beddleɣ, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara, yetturebba yedɛen, neqqar s teqbaylit yedɛen. D acu lmeɛna yedɛen? Yedɛen, yettusemma yetturebba-d akken dayen. Ur zmireɣ ara ad s-tbeddleḍ. Yedɛen, ur zmireɣ ara akk s tɛiwdeḍ kemm ttrebga. Llant leḥwayeǧ timecṭaḥin ad s-tkellxeḍ, balak, ma s-tɛiwdeḍ ttrebga d lekdeb. Yerna tikwal argaz ma diri-t seg zik, daymen qqaren tameṭṭut-is i t-ibeddlen diri-t, amzun yella yelha yakan, netta ladɣa d ayen kan i d. Tameṭṭut akken, tameṭṭut acu neqqar, kulci tameṭṭut. Taɛmar, tameṭṭut texla tameṭṭut dayen, akka i yuɛer. Akken nettwali wagi, yeɛni d aqeṣṣer kan, kul yiwen amek yettwali tilufa-yagi, ma yella necḍ-d surfet-aɣ, maca akka d tamuɣli, myal yiwen amek tamuɣli-s ɣer tudert, amek yettwali. Ar ɣur-i ur ttecciḍeɣ ara, axaṭer ttejra akken tt-tṛebbaḍ, akken ara teshem. Ruḥ tura ar ttejra. Ma tferseḍ-tt akken lɛali, ad tili tsehl-d, ad s-tettwaliḍ ad tekkseḍ lɣella-is. Ma yella teǧǧiḍ-tt kan teddu deg igenni, ad tafeḍ lɣella-is iwsawen, akken ma d-tzeqqeḍ, ur tettwaliḍ ara ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-yeččen d ṭṭir. Ad tuɣal am akken ur tt-tesɛiḍ ara yakk. Ad taliḍ, ad d-teɣliḍ, ad tt-teǧǧeḍ. Meɛna ur teččiḍ ara lmenfaɛa-is. Ttejra n llim ttɛawaden ad s-ttleqqimen ar ttejra, ttejra n llim. Lḥaǧa, ma s-tɛiwdeḍ akken tferseḍ-tt, ttejra, acu qqaren, sliɣ di YouTube-agi, di teqsiḍin-agi d-txedmeḍ akka, qqaren-am lerwaḥ d ttjur. Mačči d ttejra. Mačči d ttejra, mi lerwaḥ d Rebbi i ten-id-yefkan, yeẓra-yasen, ixdem-asen amkan, ɣer ɣur-s ur ẓriɣ d ttejra wala d lḥiḍ wala d ayen nniḍen, ur ẓriɣ d acu-t. Akka. Lameɛna akid, nemyuqqan akk. Zemreɣ ad iniɣ ttejra neɣ d ayen nniḍen. Lerwaḥ myuqqanen akk ɣer Sidi Rebbi, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ wagi akka, wala ad txedmeḍ wagi akka. Nekk sexṣer yiwen, sexṣer akk. Ad nuɣal s lesfenǧ-agi, qrib ad yali. Ah, d amxalef. Atan tura yeffeɣ-it. Ata tura yiweḍ-it, ikcem-it ṛṛuḥ. Ikcem-it, atan iban. Ah, tura, ata, ikcem-it. Donc tura Rezqiya teǧǧeḍ ad yers, yak? Ad s-rnuɣ cwiṭ n unxaz kan. Après teǧǧeḍ ad yers. Tura, ad t-nexz akka, ncallah ad yelhu. Iban-d ad yelhu, yeɛrek. Win ara t-yeččen ad yečč iḥellu. Ncallah. Aya. Atan iban yekkes-as akk ugerzi-nni. Ugerzi, xaṭer yettwaɛrek s wagi. Sidikelt. Ah, sidikelt. Qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil, ad yers lesfenǧ-agi, ad d-nuɣalet ɣur-wen. Ackit, d amxalef. Yelha lɛeb a Rezqiya. Tufiḍ iman-im akken. Ad nwali. Mi iban yeɛrek, mi yeɛrek bien, donc. Ṛeḥmeɣ-as akk lwajeb-is. Ilaq am yerr lxir. Ččiɣ. Mi ad d-yeffeɣ d lɛali. Ay, yecbeḥ maqrac. Ala, ilaq ad d-yeffeɣ lɛali. Imi s-txedmeḍ lxir. Qqimet-d yid-neɣ, nniɣ-d ar d-yeww lesfenǧ-agi ad twalim. Aql-aɣ di lexla, ihi, atan tqerṣit n Rezqiya. Ad teɛreḍ ad d-tesseww dagi ɣef yesɣaren, tella yid-neɣ daɣen xalti Newwara At Uberqa, azul fell-am. Azul. Acu tettɣimi-d di lexla, yak? Ah, fur. Temlal tasa d way tura ass-agi lesfenǧ. Tɛedda. Amack-itt. Atenta d lxalat-nni akk yid-neɣ, nruḥ-d ar dagi. Nettraǧu lesfenǧ d lqahwa dagi. Azul fell-akent. Azul, azul a Massa. Attan xalti Malika d Tenziht Tamaziɣt Musawi. Acu tettrajumt akka d lesfenǧ? Yelha, igerrez, atan akken ad teffeɣ mliḥ a xalti Nuriya. Ncallah ya Rebbi, awer tḥas, awer txaṣ. Akka ass-agi d timlilit n teqbaylit, neffeɣ-d ar dagi ɣer lexla, ad nečč lesfenǧ, ad nsew lqahwa, d aqeṣṣer-agi meḥsub i nebɣa s waṭas. D acu d tijeǧǧigin-agi txedmemt akka, a tucbiḥin? Anta nḥemmel la nature, nḥemmel ijeǧǧigen, ilaq ad nɛeddi ad nxemmem ijeǧǧigen. Txedmeḍ ula d nneɛneɛ, a xalti Malika, yak? Zzeɛter. Zzeɛter. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-akent, qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad yeww lesfenǧ, ad d-nuɣal ɣur-wen. Yella cwiṭ n waḍu a xalti Newwara, yak? Yewɛer cwiṭ i uṣebbi. Leɛwayed n zik. Akka. Tani cuf amack-itt. Ɛad. Ay yerɛed. Yerɛed. Awer tḥassemt, ncallah, awer txaṣṣemt. Ɛeddaɣ sriḥeɣ lecfenǧ, Allah ma tfeǧǧeǧ, dinna kan i tturarent, la, la, la. A Rebbi i k-yawḍen nnif-s, ɛeddaɣ lḥif, cukkeɣ mazal aseggas, la, la, la. Ɛeddaɣ ṣṣabun 12, la, la, la. Ur yekki d aqadum-iw, la, la, la. Ma ɣezzif leɛmer nɛac, la, la, la. Ad ǧǧuǧgen wussan-iw, la, la, la. Farreǧ ya Rebbi, farreǧ, tizya akk tezwaǧ, ala nekk i d-yeqqimen, la, la, la. Ɛeddaɣ sraḥeɣ lecfenǧ, Allah ma tfeǧǧeǧ, dinna kan i tturareɣ, la, la, la. Acu yecban tiɣimit am tagi, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Imi zzher-iw yeɛwej, la, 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 yiwen yemmuten, la, la, la. Ɛjeb sfent iceɛwawen-agi. Ata yella ciṭ n waḍu, meɛna tiɣimit am tagi, ttmenniɣ-tt ala i yeḥbiben d yeqriben, imi d tiɣimit n teqbaylit. Mlalent-d tucbiḥin-agi dagi, i wakken ad neččet lesfenǧ-nni, ad nsew ciṭuḥ lqahwa, meɛna d timlilit i ɣ-d-yessemlalen ugar dagi di lexla. Nniɣ-am zik yemma, yemma, ma jida, jida, ma k-ssewwayen. D ṣṣeḥ. S yesɣaren, lmakla bninet. Ttemlilint irkel. Ttemlilint, lmakla bninet. Ttemɛawanent akka. Ur sɛin lehlak, ttemɛawanent. Kulci akka, hata di teffa di lexla. Amack-it. Hata, ila wi cebḥen tamɛict am tagi. D ṣṣeḥ. Sya ɣer da ad tt-id-nerr akka, xalti Newwara. Tamxalti. Ncallah. Hata, abeḥri, deg ttjur. Amack-it, Allah ibarek. Tibratin am tigi dagi. Ur ttuɣalent ara, wellah ma ttuɣalent. Akka tettwalim yid-neɣ ihi yewwa-d lesfenǧ-nni. Atan lqahwa tewjed-d, llant yid-neɣ tucbiḥin-agi, am akken i wen-d-nniɣ, mačči d lesfenǧ i ɣ-d-yewwin ass-agi, maca d timlilit-agi n teqbaylit i ɣ-d-yessemlalen dagi. Nebɣa ad d-nerr ciṭuḥ leɛwayed-nneɣ asmi ttemlilint tlawin n Leqbayel, ttdukkulent ama s asewwi, ama ɣer leqdic, ama i uqeṣṣer, ad myeḥkunt turfan-nsent i wakken ad neqṣen. D acu ara d-tinimt i taggara? Ad d-nini taggara, ad Rebbi nɣer-d akk ayen lɛali. Ncallah. Ncallah ad temlil akk tasa d way turew. Ncallah lesfenǧ-agi ad t-nečč. Ad nefreḥ. Tanemmirt-im tameqqrant. Tanemmirt daɣen ula i xalti Newwara, tessewwi-t-id, atan tuɣal d tazeggaɣt. Tanemmirt-im ɣef uxeddim-agi n Miccac. Ncallah. Yeffeɣ akk leǧnas. Ncallah a xalti Malika. Ncallah. Ṣaḥit, ṣaḥit, a tilawin lɛali, s teɣzi leɛmur-nkent. S teɣzi leɛmur-nkent, ncallah, kunwi d-iqqimen yid-neɣ almi d tura. Nessaram-awen, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ɣ-ttɣullut ara, gemmaḍ akken, gemmaḍ akka. Tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt di rebɛa n tɣemmar n ddunit, i wakken ad yali wawal aqbayli anda llan Imaziɣen s umata. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.